Azul fell-awen. Azul, lɛeslama-nwen. Ad twalim. Amek tilim? Ur ken-yuɣ wara? Tgerrzem? Nniɣ-awen-d, ayen xeddmeɣ mačči d iḥeckulen. La loi d'attraction. Aṭas ur nefhim ara. Attan la preuve. Ṭṭfeɣ-d ccak-agi-ni, ur ẓriɣ ara, ǧǧet ad t-ssenyiɣ i wakken ad ḥaṭi-d-amkisiɣ. L'assurance-inu i t-id-iceggɛen. Un chèque de شحال؟ 230 dollars et 97 cents. Ha. Twalam? Acu i d-yewwin ccak-agi? Ur ẓriɣ ma d l'aloe vera, neɣ lebṣel, neɣ lbanan, neɣ ticcert. Ur ẓriɣ ara d acu. Anwa deg-sen i yi-t-id-yewwin? Mais l'essentiel, ça marche bien. Atan le premier chèque ikcem-d. Wagi, c'est un chèque, ceggeɛ-iyi-t-id l'assurance-inu. I wid ur neẓri ara. Depuis octobre 2020. Ttnaɣeɣ d l'assurance. Nekkni i d-fken ad xellṣeɣ axxam-iw. Mačči ad xellṣeɣ axxam-iw, les réparations. Ata fkan-iyi-d chèque. Tesɛam rruz neɣ ur tesɛim ara? Atan rruz. Ass-agi ad wen-d-mmeslayeɣ ɣef rruz, ticki, mačči tura. Aha, ruḥet ad d-tawim les vues. Lukan ad nebdu lehdur. Tuɣalem ur d-tkeččmem ara, je ne sais pas pourquoi. Parce que Sonia taseḥḥart. Ha? Sonia m iḥeckulen. Mačči d iḥeckulen wigi. Wigi isem-is la loi d'attraction. Ruḥ ad tarum, ruḥet ad teqsim Google. Ad wen-d-yini. Donc, acḥal ayagi ttnaɣeɣ d l'assurance? Hata wwiɣ-d lḥeqq-iw. L'assurance-inu. Donc, kra n win ukud sɛiɣ problème, ilaq ad s-xedmeɣ rruz, ad s-xedmeɣ ticcert, ad s-xedmeɣ lebṣel, i wakken ad d-yekcem. Wigi d-yeqqaren Rebbi, Rebbi, Rebbi. Ttraǧuɣ Rebbi acḥal ayagi, j'ai rien eu. Ass-agi xemleɣ f dderɛ-iw, xedmeɣ-t weḥd-i. Kecmen-d. 230 dollars-agi-nni. L'assurance n uxxam i yi-tt-id-yefkan bac ad xedmeɣ les réparations-inu. Axir n wulac. D'accord. Donc, mi ara txedmem la loi d'attraction, yakk iɛekkiren ad ruḥen, yakk ayen n dir ad iruḥ, wayen yelhan ad d-ikcem s axxam-nwen. Win yesɛan lehlak ad yeḥlu, win yesɛan, ma d-iniɣ lehlak, mačči n'importe quel lehlak. Lehlakat-nni ifessasen. Win iruḥen ad yezweǧ, umbeɛd yesɛa ṭṭaṭila ad yezweǧ, kul yiwen d acu. Alors, c'est pas la peine ad truḥem ad tuɣalem ad yi-d-tinim Sonia m iḥeckulen, parce que mačči d iḥeckulen, d ayen yelhan. Normalement, tesfaydim s wayen i wen-d-ttakeɣ. D ayen yelhan i xeddmeɣ. Donc, premier, mi k-neqqaren obstacle, aql-i kkseɣ-t seg ubrid. Ncallah ccak-agi ad yesbeɛ atmaten-is. Tameddit ad wen-d-hedreɣ ɣef rruz. Je parle n'importe quoi, personne ne t'oblige à rentrer. Oust, va-t'en. بسم الله الرحمن الرحيم. L'abonnement annuel mazal ur d-yeḥḍir ara. L'abonnement mazal. Ṣḥab ṛṛadyu ur d-ttxelliṣen, ur qrib, ur ɛla ḥal, ḥemmlen ad yeslen baṭel. Widak i d-yettaken, i d-yeqqaren Sonia l'astuce, Sonia la recette, ulac. Kullec atan di Radio Numidya. Wid i d-yennan hder-d ɣef le suicide, hder-d ɣef le viol, hder-d ɣef jugement, hder-d ɣef l'inceste, hder-d ɣef les psychopathes, hder-d ɣef les pervers narcissiques, hder-d ɣef wihin, hder-d ɣef wagi. Abonnez-vous à la Radio Numidya. Quand je dis abonnez-vous, ça veut dire xellṣet bac ad tkecmem ar le site radionumidya.com. Mbeɛd, dinna teẓrem d acu xeddmeɣ, d acu xeddmeɣ ara. Voilà. Donc, ad wen-d-fkeɣ kan une petite astuce. Tagi, mbeɛd ad ruḥeɣ. Axaṭer wagi ur t-id-xeddmeɣ ara ticki ma d-xedmeɣ srid. Ticki ma xedmeɣ srid ur d-heddreɣ ara. Ad d-hedreɣ ɣef rruz, d acu i ixeddem rruz, amek ad txedmem rruz, et cetera, et cetera. Ar taggara. Meɛna wagi yettaṭṭaf, ma akken qqaren, bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ weḥd-s. Wagi ilaq-as vidéo weḥd-s. Donc, ad ddmem sin ibuqalen. Ok. Ibuqalen-agi ad ten-tesrekmem deg waman. Umbeɛd, mi tekfam, ǧǧet-ten ad kkawen weḥd-sen. Ayɣer ayagi? Iwakken ma ad tesrekmem deg waman, ad iruḥ yakk wayen n diri. Umbeɛd, d acu ad txedmem? Ad tesrekmem, neɣ ad tesfurrem, neɣ ad tessewwem di l'autocuiseur rruz. Sewwet rruz, mi yewwa, ǧǧet-t ad yismiḍ. Umbeɛd, ad ddmem ibuqalen-nni di sin yid-sen, ad tarum deg yiwen. Ad bduɣ s wagi. Ad tarum deg yiwen ayen i tettxemmimem. Ma yella tameṭṭut tekreh argaz-is, neɣ tḥemmel argaz-is, neɣ tesɛa les problèmes d urgaz-is, ad texdem je t'aime dagi, je te déteste dagi. Ok? Yiwen ad taru fell-as je te déteste, kerheɣ-k, wayeḍ ad taru fell-as ḥemmleɣ-k. Ma yella tesɛam uguren di lxedma, daɣenni. Donc, d acu i yellan deg wagi? Deg wagi ad tarum tout ce qui est positif. Yakk ayen i tḥemmlem, akk ayen i tettargum, yakk ayen i tessaramem, akk ayen yelhan. Dagi, l'amour, leḥmala, lemḥibba, tayri, ara yilin daɣen. Espérance, akked usirem, asirem, akk ayen yelhan. Taḍsa. Ok? Wagi, ad tarum deg-s tout ce qui est négatif. Akk ayen n diri. Lkeṛh. Layas. Akk ayen n diri. Ad ten-id-ddmem, tawerqet-nni ad tarum fell-as d acu i wen-yehwan. Je t'aime, je te déteste, dagi sɛiɣ asirem, dagi qeḍɛeɣ asirem, dagi ayen yelhan, dagi ayen n diri. Umbeɛd ad teddmem ibuqalen-agi di sin yid-sen, ad ten-tjemɛem. Akka, wa zdat wayeḍ. Ad ten-tjemɛem deg umkan mi ara d-tɛeddim ad ten-twalim. Mi ara d-tɛeddim ad ten-twalim. Kul ṣṣbeḥ. Mi ara d-tekkrem, muqlet ar ibuqalen-agi. Tzemrem ad ten-tjemɛem gar snat smanat, snat ledwar, deux semaines, ar tlata waguren u 10 yyam. Nemsefham? Kul ass ad tḍillem ur ten-id-tellit ara, ǧǧet-ten akkagi ɣelqen. Meɛna ttwalit-ten. Mi d-tekkrem ṣṣbeḥ, mmeslayet i ibuqalen-agi. Ma yella ayen yellan deg uqerru-nwen d ayen yelhan, ad yekcem ar da. Ma yella d ayen n dir, ad yekcem ar da. Ad twalim ambeddel di 15 ussan imezwura. Wacu n waddal ara twalim? Ad twalim wagini i yesɛan karuh, i yesɛan layas, i yesɛan uguren, i yesɛan les problèmes, yeɣmel. Ad tafem yeɣmel, yuɣal akk d azegzaw, yakk d aberkan. Simmal ttɛeddin wussan, simmal yettiɣmil akter, umbeɛd yettuɣal d awraɣ, yettuɣal d aqehwi, ad d-iḍleq i waman, ad twalim leɛǧeb daxel-is. Wagi, ad twalim, xas yebda ad yeɣmel, ad twalim ciṭiṭuḥ kan. Ad twalim au bout de 2 semaines, normalement, tessewwem-t kif kif, tsersem-t kif kif, ad yili kif kif. Mais ad twalim belli d wagi lkerh-nni yakk i tesɛam, les pensées négatives, ayen akk i tettxemmimem n diri, ad ikcem ar ubuqal-agi. Wagi ad yeqqim akken. Ad twalim yiwet tneqqiḍt, snat, tlata, mačči aṭas. Ayɣer? Xaṭer tayri ur tettbeddil ara. Asirem ur yettbeddil ara. Bṣeḥ karuh yewɛer aṭas, aṭas, aṭas. Karuh yessawaḍ ɣer imenɣan. Yessawaḍ ɣer wayen n diri. Dɣa ad twalim wagi iruḥ. Ma tebɣam, yal tikkelt ad txeddmem akkagi, akken, d acu lfayda? Ay d-inin, d acu lfayda ad nexdem wagi? Lfayda-ines, ad tezzizdgem allaɣen-nwen, ad tezzizdgem lmux-nwen, ad tennitwayim ayen yellan deg uqerru. Ma tesɛam les pensées négatives, ad kecmen ar da. Ma tesɛam positives, ad ruḥen ar da. Umbeɛd, le positif daymen yetteɣlab négatif. Ha-t-an ihi deg wayen yeɛnan rruz-agi. Tella yiwet la recette nniḍen n rruz, meɛna rruz ur newwi ara. Rruz d azegzaw. Bon, wagi deg wayen yeɛnan les pensées négatives. Tura, ad wen-d-fkeɣ yiwet la recette nniḍen, xaṭer ur bɣiɣ ara ad tt-id-fkeɣ di live, aṭas i sɛiɣ mi ara xedmeɣ tadwilt nniḍen, aṭas ad d-mmeslayeɣ ɣef rruz ticki. Tis snat, ad ddmem sin ibuqalen, ad ddmem, acuɣer sin ibuqalen? Yiwen deg usalun, wayeḍ di tkuzint. Ilaq ad ten-tsersem anda llan akk arraw-nwen, irgazen-nkent, yakk la famille, yakk tawacult. Ad ddmem tidikelt. Tidikelt, c'est une poignée n rruz azegzaw, ur yewwi ara. Ad tsersem dagi, daxel ubuqal-agi. Umbeɛd ad s-ternum tlata iɛeqqayen n ifelfel aberkan. Ifelfel aberkan, d timdewwrin, ur yeddiz ara. Akka? Tlata tɛeqqayin ifelfel aberkan deg wagi, tlata deg wagi. Umbeɛd ad ddmem snat tcemmaɛin tizegzawin, vertes. Ok? D acu ara txedmem? Ad teddmem yiwen lakked yiwet tcemmaɛt. Serset-ten ɣef la bibliothèque, serset-ten anda i wen-yehwa. Anda ulac wa ten-id-yesseɣlin, yerna ad tent-tettwalim kunwi. Ok? D acu ara txedmem? Ceɛlet tacemmaɛt-agi ass amezwaru. Teǧǧem-tt alamma texsi. Ad texsi weḥd-s, ur ilaq ara ad tessuḍem, ur ilaq ara ad tessennalem. Alamma texsi weḥd-s. Ok? Umbeɛd, teǧǧet tacemmaɛt-nni din. Zdat rruz-agi-nni. Umbeɛd ad twalim ad wen-d-kecmen yidrimen. Ad kecmen, ad ten-twalim kecmen, ttasen-d. Nekk tagi xedmeɣ-tt acḥal iseggasen ayagi, telḥa. À chaque fois ttɛawadeɣ le rituel, à chaque fois ttɛawadeɣ le rituel. Almi d yiwwas, ddmeɣ-d, serseɣ, xedmeɣ ticemmaɛin, mazal ur sɛiɣ ara tacemmaɛt-nni, sɛiɣ ccɣel deg ṛṛadyu. Uliɣ-d s astudio-nni, uɣaleɣ-d, ufiɣ-d tacemmaɛt tufeg. Tacemmaɛt disparue. Ulac-itt, wi tt-yewwin ur ẓriɣ ara, seqsaɣ arraw-iw, nnan-d mačči d nekkni, nniɣ-asen ok. Yugi Rebbi ad tt-xedmeɣ. Dɣa deg wass-n uɣaleɣ ur xeddmeɣ ara wagi. Mais je vais reprendre, ncallah. Yiwet nniɣ-d ad teqqim deg usalun, tayeḍ ad teqqim di tkuzint, sufella upotager, neɣ anda txeddmem ccɣel-nwen. Iwakken ad tessufeɣ ayen n dir u ad d-tessekcem ayen yelhan. Ad wen-rnuɣ une troisième recette, et c'est la dernière i wass-agi. Ticki, tiyaḍ ad t-jemɛeɣ ɣer ticki. Ad ddmem abuqal n rruz. Cḥal n texxamin i tesɛam? Tlata texxamin, rebɛa texxamin. Kul yiwen ad yexdem ɛla ḥsab tixxamin i yesɛa. Ok? Ad ddmem cwiṭ n rruz, ad terrem ar daxel n ubuqal. Ad ddmem idrimen, tipyasin n yidrimen, ad ten-terrem sufella n rruz-nni. Rruz ur yewwi ara, d azegzaw. Umbeɛd ad ternum, ad tɣummem s rruz nniḍen alamma yeččur ubuqal-nni. Mkul taxxamt serset yiwen. Ma tesɛam arraw-nwen ur ḥricen ara di lakul, ma tesɛam arraw-nwen ad ruḥen ad xedmen, umbeɛd ad d-ffɣen si lxedma ccumin, ulac ixeddim, ulac rien du tout. Kul yiwen serset-as yiwen di texxamt-is. Ur yettḍurru ara. Ur ixetter, ur qrib, ur ɛla ḥal. Ttbeddilet ayagi kul seggas, tikkelt deg useggas. Mais ad twalim, juste ad txedmem wagi la première semaine, le premier mois, ad teẓrem le changement. Ad twalim amek ad tekcem lbaraka s axxam. Amek ara tuɣalem ad tesɛum, bon, nniɣ-d lbaraka, rrbeḥ. Ad tuɣalem d inesbuɣar. Meɛna di mkul taxxamt serset yiwen, ad twalim. Walit les films américains, walit les documentaires, ad teẓrem. Deg lbiru n psychologue ad twalim abuqal n rruz. Ad truḥem ar lbiru n ṭṭbib, ad tafem sufella ubiru-ines abuqal n rruz. D iseḥḥaren nutni? Ha? Lecyax di lakul sɛan fi lbiru-nsen abuqal n rruz. Ula d timer, win akkenni ixeddmen bac ad ẓren lweqt ma yella iɛedda neɣ ala, s rruz i yettwaxdam. Ayɣer? Ha? Yif-iyi nekkini ṭṭbib. بسم الله الرحمن الرحيم. Ur teẓrim ara belli même les présidents du monde entier, mi ara sɛun les élections, xeddmen lecɣal-agi. Wigi d-yeqqaren sorcière, séance, ur ẓriɣ ara d acu, icabcaqen-agi-nni i d-iheddren. Ur ttblukiɣ ara, bla jedden-wen ar dagi ara wen-qqimeɣ ad awen-ṣerfeɣ. Ruḥet nadit yemma-twen anda tella tura. Ruḥ qleb-d tameṭṭut-ik, ẓer d acu-tt i txeddem. Ruḥ wali yemma-k, wali weltma-k, anda-tt? Ma mačči ar tgezzanin. Mi d-illi baba-k aportefeuille ad t-yaf vide, d yemma-k i yewwin idrimen i wakken ad truḥ ar tcewwaft. Ad d-tasem ar ɣur-i nekkini ay yettɛassan. Nekk d lalla-twen ifakken. Ay iɣyal. Tagi isem-is la loi d'attraction. Ruḥet ad teɣrem. بسم الله الرحمن الرحيم. Yir ṣṣbeḥ, yir zerriɛa. Xedmeɣ-d une émission ɣef, une émission, une vidéo ɣef salle de bain n Marikan. Ur d-hdireɣ ara ɣef salle de bain n Marikan, usiɣ-d ad awen-zuxxeɣ. Teẓram akk belli Marikan s usɣar i yebna. Ay d-reggmen dagini, ay d-qqaren ifikem salle de bain, salle de bain ur tesɛiḍ ara medden, salle de bain, bla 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 heddren. Nesɛa yakk papier toilette. Nniɣ-am-d ur tesɛim ara papier toilette. Justement, a Dalina, wagi ad t-id-iniɣ ticki. Nniɣ-d tura, donc s'il vous plaît, win yesɛan kra ad t-id-yini ɣef rruz ad t-yejmeɛ ar ticki. Tura, usiɣ-d heddreɣ-d ɣef la positivité, négativité. Stop. D aya. Aṭas n leḥwayeǧ i ixeddem le riz, le riz ad t-xedmeɣ après. J'ai un live à 16 heures n Fransa, 15 heures n tmurt. Donc, imir ad wen-d-iniɣ d acu i ixeddem rruz. Tura, usiɣ-d kan ad wen-iniɣ amek ara tennitwayim lmux-nwen. S yemma-t yemma kečč, aɣyul-agi. Aya. Donc, nniɣ-d, wigi i d-iregmen la salle de bain-inu, ur d-usiɣ ara ad awen-d-zuxxeɣ nekkini s la salle de bain. Hein? Neɣ s papier toilette. Nniɣ-awen-d ma tkecmem les toilettes, lkaɣeḍ-nni, Ad tceggɛem ar daxel, ad tettirim la chasse. Mačči daxel la poubelle ara tsersem. U xedmeɣ-d live-agi parce que kecmeɣ ɣer waṭas n yexxamen, les Algériens dagini, ufiɣ-d lecɣal-agi. D'accord? Dagi deg Marikan, les Algériens xeddmen papier toilette daxel la corbeille à papier. Ok? Usiɣ-d ad wen-d-iniɣ d lɛib ayagi, ur xeddmen ara medden akkagi. Nniɣ-d, mi ara tkecmem ad tcucfem, llan sin iriduten, yiwen ad yekcem daxel la baignoire, wayeḍ berra. Iwakken ur d-terziqem ara lḥala, mačči deg uxxam-nwen i d-ken-id-yufa lḥal. Ḥeḍreɣ da, 50000 tmeɣriwin umi ḥeḍreɣ. Ixxamen yakk kecmeɣ-ten. Ttwaliɣ ticki nesɛa timeɣriwin. Nekkini ɛerḍeɣ-d medden s axxam-iw plusieurs fois. Mi ruḥen s axxam, nekk ad bduɣ ad nettoyer. D'accord? C'est pour ça i d-xedmeɣ live-nni. Xedmeɣ-t-id iwakken ad awen-mleɣ, mi ara tkecmem ɣer salle de bain n walbeɛḍ, ad tufam-tt-id zeddiget, ǧǧet-tt zeddiget. Anda-tt lqebla? Ad ruḥen ad tweḍḍan, ay d-zerzeqen irkelli nekkini, lḥala-w nekk d tamuḍint, d tameɛlalt, ur zmireɣ ad knuɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ lecɣal. Donc, wi bɣan ad yestenǧi, yella wamek stenǧayen medden deg Marikan. Wi bɣan ad yessired, yella d acu i yessirid, amek yessirid. Les papiers toilettes keččmen ar les toilettes, isem-is papier toilette, ur isem-is ara papier ay teǧǧiḍ nekkini di la corbeille. Voilà. U yerna live-agi xedmeɣ-t-id, axaṭer aṭas n temdukal-iw i sɛiɣ, c'est des Américaines, uɣent des Algériens, uɣent des Maghrébins, uɣent Aɛraben, ccetkant-d ɣef wayagi. Ɣilen-as nekkni nṣubb-d ur ẓriɣ seg wacu. Ur nesɛi ara la civilisation deg tmura-nneɣ. Mi ara d-xedmeɣ tidwilin, xeddmeɣ-t-id bac kan ad yili lmux-nwen, mačči akken ay d-regmem. Ifeɣ-ken la civilisation. Nekkini, asmi sɛiɣ salle de bain, Allah, Allah, mazal ur d-lulem ara. Di Lezzayer, mačči di Marikan. Ok? Iɣyal. Ur d-xdimeɣ ara nekkini live bac kan ad wen-sekneɣ salle de bain-inu. Ad wen-d-sekneɣ papier toilette, ur tessinem ara papier toilette. A nnger-nwen. Papier toilette, il existe depuis les années 60, les années 50. Asmi t-nessexdam nekkni di tmurt, kunwi mazal ur d-lulem ara. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Donc, qqareɣ-d, mi ara d-yas yiwen ar Marikan, ad d-taseḍ ar gma-k, gma-k, mmi-s n baba-s d yemma-s, mmi-s n baba-k d yemma-k, akken i d-lulem, akken i d-meqqrem d akniwen, tetturebbam-d kifkif, beṣṣeḥ mi d-yusa gma-k ar Marikan, 10 iseggasen ar deffir, yuɣ tameṭṭut, tḥerz axxam-is, mi ara d-taseḍ ar gma-k, mačči d gma-k-nni n Lezzayer ara d-tafeḍ di Marikan. Oublie. Oublie. As-tiniḍ, je vais me permettre. Je vais faire, je vais faire, je vais. Qu'est-ce que tu vas faire? Lezzayer mačči d Marikan. Kul ass qqareɣ-tt-id, wa ad as-d-ɛiwdeɣ. Wi bɣan ad yerfu, yiwet aqerru-s ɣer lḥiḍ. Ma d nekk, akken i d-qqareɣ kul ass. Skud txeddmem-ten, ad tent-id-qqareɣ. Ad ruḥeɣ ad cucfeɣ, ad kecmeɣ ar salle de bain, ad kkseɣ lqecc-iw, ad cucfeɣ, ad ten-ǧǧeɣ dinna. D yemma-k ad d-tafeḍ dinna, ad d-tas ad kent-tessired. Tekkseḍ iceṭṭiḍen-ik, sired-iten. Mačči d tameṭṭut n gma-k ay ten-ixedmen. Tcucfeḍ, sfeḍ-d lqaɛa-nni qbel ad d-teffɣeḍ si la salle de bain. D ayagi i d-qqareɣ. Ur n-xeddmeɣ ara nekkni. J'aurais pu ad d-aseɣ ad xedmeɣ l'émission comme ça. Nekk ruḥeɣ xedmeɣ-tt-id di la salle de bain bac akken ad awen-d-sekneɣ step by step, étape par étape. Voilà wagi amek i t-xeddmen medden, voilà wagi anda i yettrusu, hatan wagi acu ara s-txedmem. Nessen, on connaît. Vous connaissez rien. C'est pour ça que tkeččmem ar les groupes nniḍen testeqsayem. Ah, please, s'il vous plaît, comment on fait ça? Kan tessinem, tili mačči akka. Kan tessinem, tili teẓram d acu-t wagi. Ur d-tas ara i d-inem iḥeckulen, sorcière. Xzikum, yenɛel-ikum akken ma tellam, a widak i yi-d-ireggmen. En tout cas, la loi d'attraction marche bien pour moi. Ha-t-ah le premier chèque ikcem-iyi-d. Alḥemdullah. D'habitude, kul ma d-lliɣ tabrat ad d-afeɣ les problèmes. Tura, ncallah, kul ma d-lliɣ tabrat ad d-afeɣ yiwen am wagini. Voilà, mais ur ẓriɣ ara. Tellement xedmeɣ-tent yakk. Xedmeɣ l'aloe vera, xedmeɣ ticcert, xedmeɣ lebṣel. Xedmeɣ lqrenfel, ur ẓriɣ ara anwa deg-sen i yi-t-id-yewwin wagi ccak-agi, akken ad wen-d-iniɣ anta la méthode i yelhan. Ɛerḍet kunwi, tinni-yi-d ma yella ça marche neɣ ça ne marche pas. Tagi qqaren-as leqraya taɛlayat. D'accord? Ccirk billah, ccirk billah. Anda yella Allah-agi-nni, asfi ttruɣ? Ayɣer ur yi-t-id-iceggeɛ ara ccak-agi, asfi yeɣli uxxam-iw? Ha? Ccirk billah. Eh ben, ma wagi ccirk billah, je vais le faire toujours. Voilà. Asfi i d-yini Rebbi d acu txedmeḍ, ad s-iniɣ asfi k-ssawleɣ anda telliḍ. C'est tout. C'est tout. Donc, ruḥet ad tseqsim Google, a wen-d-yini d acu yellan. A wen-d-yini belli mačči d aḥeckul wagi. Ticki a wen-d-iniɣ acuɣer i xeddmen rruz di zzwaǧ, acuɣer i ttḍeggiren zzwaǧ, ttḍeggiren rruz yeslan. Tura uɣalen ur tt-xeddmen ara, axaṭer ur sɛin ara wa d-iḍummen la salle-nni ma tekfu tmeɣra. Ihi, donc, ad d-hedreɣ ɣef zzwaǧ, ad d-hedreɣ ɣef rruz, amek ara t-txedmem deg uxxam, i uzizdeg, ad d-hedreɣ ɣef rruz, amek yelha i ccbaḥa, ad d-hedreɣ ɣef rruz, amek ara t-txedmem i tayri, ad d-hedreɣ ɣef rruz, amek ara t-txedmem i wakken ad tjebdem idrimen. Uqbel kan ad ruḥeɣ, ad awen-d-ḥkuɣ yiwet teḥkayt. Si sgellin, si uqbel ad bduɣ lehdur ɣef wayagi, netta i d-ihedder deg uqerruy-iw, ay d-iqqar ini-tt-id, nekkini ur tt-id-nniɣ ara. Aya, c'est bon, je vais la raconter suite, suite. Bouddha. Tessnem Bouddha? Eh? Tessnem Bouddha? Neɣ ur tessinem ara Bouddha? Bouddha zik-nni yella ulac d acu yesɛa. Yella d arqaq, yeḍɛef, qlil lḥal, am akken neqqar. Ulac, ulac. Ad s-txedmeḍ akka, ad t-yawi waḍu. Yewwi, tesɛedda-d yiwet tmeṭṭut, tewwi-yas-d rruz. Tewwi-d aḍebsi n rruz, tefka-yas ad t-yečč. Netta, mačči d lmakla i yeḥwaǧ. Yiwen i yenxuṣṣen, yeɛra, yenḥaf, name it, am akken neqqar. Kullec yella. Acu ay yexdem s rruz? Tefka-yas-d aḍebsi-nni n rruz, iḍegger-it s aman, xaṭer netta yella zdat waman. Yenna-yas: "Tura, ma yi-d-ifk Rebbi lburhan, ad uɣaleɣ d nekk ara yesselḥuyen lqum-iw, ad uɣaleɣ mechureɣ di tmura." Ay d-yuɣal rruz-agi-nni ad yebded ɣef waman. Ma yella nekk d ulac, Rebbi yefka-yi-d d lexṣara i ddunit-agi, ulac nnfeɛ deg-i, rruz-agi ad iruḥ. D acu i yeḍran? Bon, ma yella tḍeggreḍ rruz, ma tḍeggreḍ lḥaǧa s aman, ad tekcem ar daxel. Ad truḥ, ad teɣreq. Yak akka? Ma yella telha, ad teqqim. Eh ben, rruz-nni yeqqim yettefluṭi ɣef waman. Ur yexdim acemmek, ur iruḥ ara, ur yeɣriq ara. Dɣa deg imir-nni, yuɣal Buda ixeddem lecɣal-is, almi yuɣal d Buda i tessnem ass-a. Ça va? Donc, d netta i d amezwaru i yuɣalen yettamen s rruz-agi-nni, s le pouvoir i yesɛa rruz. Iḍegger rruz s aman, yedɛa, Rebbi iqbel-d ddeɛwat-is. Ha-t-an ihi d acu i sɛiɣ ad wen-d-iniɣ. Ttḥadaret iman-nwen, timlilit yid-wen dans 2 heures. Ok? Gar-aɣ 2 sswayeɛ ad d-uɣaleɣ i wakken ad awen-d-ḥkuɣ ɣef rruz. D acu mi yelha rruz. Ma d wigi ad ruḥeɣ ad ten-ǧǧeɣ anda ara ten-ttwaliɣ kul ass, ad sen-heddreɣ. Dans 2 semaines ad d-uɣaleɣ ad awen-ten-id-sekneɣ, ad twalim anwa deg-sen i irebḥen. Win n ccer neɣ win n lxir. Akka, tanemmirt, ar tufat.